Mum, this book is so boring! Anei, he pukapuka Māori. Shush! Shush! Turi turi. Mum, I need some toilet paper! Whēru. Whēru. Following me, egg. Nah, scrambled egg. Whatever, rotten egg. Nah. Kia tau korua. He hē ki koe.